Halò, is mise Caitlin Lilly agus 's e presenter a th' annam airson BBC Alba agus seinneadair Gàidhlig còmhla ris a' chòmhlan Sian. 'S ann à Nis a tha mi, à Eilean Leòdhais, agus tha mi a' fuireach eadar seo agus Glaschu an-dràsta. Bidh mi a' seinn. Bidh mi cuideachd a' dèanamh na links airson BBC Alba, bidh mi ag innse dhan luchd-èisteachd dè tha gu bhith air an oidhche sin. Bidh mi a' clàradh uaireannan còmhla ris a' chòmhlan Sian, tha sinn dìreach air clàr a chur a-mach o chionn bliadhna a-nise, agus nuair nach eil mi a' dèanamh sin, bidh mi cuideachd a' dèanamh obair an siud 's an seo airson cartoons Gàidhlig, agus uaireannan bidh mi a' dèanamh gigs leam fhìn cuideachd. Bha mi riamh airson a bhith a' seinn air an àrd-ùrlar, agus fhuair mi an cothrom sin a dhèanamh nuair a bha mi glè bheag, a dhol gu Mòdan, agus a bhith an sàs aig fèisean, agus àiteachan mar Taigh Dhonnchaidh, bha iadsan a' cur air dòigh clasaichean seinn, clasaichean guitar, agus cha chreid mi gum biodh sin, cha bhiodh na cothroman agam mura biodh airson na rudan sin. Is mar sin, tha mi gu math taingeil gu bheil Gàidhlig agam, agus gun do dh'fhàs mi suas ann an coimhearsnachd far a bheil Gàidhlig beò. Tha mise a' cleachdadh Coimheachd Nis agus àiteachan mar seo airson a bhith a' lorg òrain, agus fiù 's airson a bhith a' lorg fiosrachadh mu na h-òrain a th' agam mar-thà. Chleachd mi e cuideachd airson an tràchdas agam. Bha mi a' lorg òrain à Nis às an sgìre agam fhìn, agus bha an t-uabhas fiosrachaidh am broinn an togalach seo, agus tha an t-uabhas, agus cha robh ùine gu leòr agam airson a dhol tro na h-uile càil, ach tha e cho sònraichte, tha na h-àiteachan seo cho cudromach airson na sgeulachdan agus an eachdraidh a chumail beò. Ma tha sinn airson Gàidhlig a bhrosnachadh agus a dhèanamh cinnteach gu bheil ùidh aig daoine òga anns a' chultar, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gu bheil clann timcheall air daoine a tha a' bruidhinn Gàidhlig, gu bheil fios aca air a' chànan agus gu bheil eòlas aca mun a' chultar cuideachd. Agus tha àiteachan mar Taigh Dhonnchaidh, mar Fèisean nan Gàidheal cuideachd, a' toirt cothroman do dhaoine òga. Agus cho math airson a' chlann cuideachd, oir tha iad a' cleachdadh a' chànain taobh a-muigh na sgoil, agus chan ann dìreach anns an sgoil fhèin. A bharrachd air sin, tha Fèisean nan Gàidheal gu mòr a' cur taic ris a' chànan agus ri cultar na Gàidhlig, agus tha e cho math gu bheil na rudan sin againn airson a' chànain agus gum bi e na chuideachadh do dhaoine òga aig 's dòcha nach eil ceangal ris a' chultar agus a' Ghàidhealtachd.